panjang itu tawakal kepada Allah, asalnya cuma diringkas saja bertawakal. Jadi bila kata-kata bertawakal artinya berpegang hati kepada Allah. Nah, apa sebabnya? Karena keyakinan dada bahwa nang kawa menghasilkan sesuatu cuma Allah. Karena nang baisian kudrat cuma Allah, lain daripada Allah lemah. Lain pada Allah sifatnya la haula wala quwata illa billah. Nah, lalu pulang setiap kita melihat sesuatu hasil apa aja itu berarti perbuatan Allah nang maha kuasa tadi, bukan perbuatan nang lain. Jika misalnya orang garing lalu sembuh, nah, atau orang menuntut ilmu lalu alim, orang bercari lalu dapat duit, orang makan lalu kenyang, nah, orang kawin lalu beranak. Nah, itu berarti hasil-hasilnya itu, nah, itu Allah Ta'ala aja. Jadi nang bola kanyang siapa? Allah. Nang menghilangkan penyakit, memberi kesembuhan Allah. Nang memberi rezeki Allah, memberi anak Allah, dan seluruhnya. Kenapa? Karena nang baisian kudrat Allah Ta'ala aja, nang lain lemah. Nah, jadi tawakal nang di dalam hati itu dasarnya adalah iman kita kepada Allah. Keyakinan bahwa Allah Maha Kuasa, nang lain daripada Allah lemah. Jadi itu mengamalkan sifat 20, yang pertama kudrat di dalam sifat 20 itu yang kita yakini, dan kemudian ditambah lawan akidah nang tambahan entah nang la ta'sira li syai'in minal kainat bi quwwatihi, la ta'sira li syai'in minal kainat bi apa itu bi quwwatihi lawan apa bi tabihi. Nah, ada dua macam tuh akidah kalau belajar sifat 20 dah. Nah, itulah dasarnya dah. Nah, lalu kenapa pulang maka kita disuruh berusaha? Nah, berusaha itu jadi diperintah atau secara syariat karena itulah hikmah daripada penciptaan alam semesta ini. Kan asalnya Allah Ta'ala aja yang ada tuh alam semesta ini kan ada. Lalu diulah Allah Ta'ala maulah itu ada hikmah, ngarannya tuh ada tujuan. Nah, yaitu bahwa yang diciptakan Allah Ta'ala ini, alam semesta ini kada sia-sia, ada hikmahnya. Nah, disitulah andaknya usaha, andaknya ikhtiar, terutama kehidupan dunia ini. Nah, jadi supaya mungkin lebih nyaman memaham kayak itu, nah, Allah Ta'ala maulahkan obat, Allah Ta'ala maulah nasi, Allah Ta'ala maulahkan bibinian lalakian diulah Allah Ta'ala baulah pahumaan, Allah Ta'ala baulah pasar. Ini makhluk ciptaan Allah berataanna. Itu dibalik semua itu ada hikmah bahwa itu kada sia-sia. Nah, arti kada sia-sia itu dimanfaatkan berataan dipakai. Jadi ketika misal kita garing, nah, kita disuruh berobat, itu maksudnya memanfaatkan obat-obat yang diciptakan Allah. Jadi kada sia-sia sampai di situ aja. Lalu ketika sembuh penyakit, siapa yang menyembuhkan? Tetap Allah. Lalu kalau ada pertanyaan, kenapa aja jangan langsung aja disembuhkan oleh Allah tanpa berobat tadi tuh Pak Inya juga nang menyembuhkan? Jawabannya, sia-sialah ciptaan Allah. Jaka para baulah itu hikmah penciptaan alam semesta ngaranna. Amun Allah Ta'ala maupun inya juga sahal inya juga diulah nang ini kada dipakai jaka para diulah alam semesta Allah kembali dengan kesendiriannya. Dan kayak itu jadi inilah hidup kayak itu. Dan di situ ada Allah nang maulah hukum sabab akibat itu. Dan walaupun nang maulah sabab akibat dan nang menghasilkan inya seorangan juga. Dan cuma di situ nampak tadi kada sia-sia ciptaan Allah. Jadi supaya kita memahami ini. Allah Ta'ala maulah manusia kuasanya tanpa bahan apapun kun fayakun. Nah, tetapi Allah maulahkan jenis laki-laki, jenis perempuan diulahnya, disuruhnya kawin karena terjadi anak. Itu inya nang maulah anak bukan si laki-laki tadi, bukan si perempuan tadi. Yang Allah Ta'ala cuma dimanfaatkan dia disuruh kawin. Nah, dan lain-lain tadi nang maulah kanyang Allah Ta'ala cuma kan pahumaan banyak benar diulahkan Allah. Benih macam-macam jenisnya diulahkan Allah. Nah, ya tadi lalu ada pertanian, lalu ada memasak, lalu ada makan. Dan bahkan akhirnya surga, neraka ulahan Allah Ta'ala. Lalu kita diperintah syariat itu sebab akibat nang kakai tujuan nang ianya Allah Ta'ala juga. Nah, lalu penting artinya kita menjalani syariat ini, menjalani zahir. Disitulah nang disebut ada usaha ikhtiar. Jadi kesimpulannya usaha ikhtiar itu dijalankan di awal.
baik nang usaha ikhtiar urusan dunia atau usaha ikhtiar nang urusan akhirat atau urusan agama, itu kita kerjakan di awak, tetapi hati kita tetap pegangannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Urusan akhirat itu misal tuh beribadat tetap dikerjakan, kemudian maksiat tetap dijauhi, tetapi nang ianya pahabisannya nang kalau memasukkan kita ke surga Allah taala juga bukan amal ibadah kita. Cuma jangan sampai karena nang aku aja berpegang lawan Allah aja, berharap lawan Allah memasukkan ke surga, lalu sembahyang ditinggalkan, lalu maksiat digawe. Nah itu ngarannya kada memanfaatkan gasan apa Allah menurunkan Al-Quran, gasan apa Allah mengutus rasul-rasul, amun kada didangarakan kada diasih. Itu kada berbeda sebenarnya dengan orang aku kada hendak makan jangan nang menganyangakan Allah Taala juga kada nasi juga, ayo rasakan kita. Tapi tak salah juga pulang jadi dasar nasi juga nang menganyangi, buktinya mbak aku kada makan kelaparan, bilanya kada makan mati. Nah itu tak salah, itu akidah tak, karena kada tahu nang dibalik daripada itu. Jadi walhasil tadi kedua-duanya mesti seimbang lah. Dilaksanakan nang ini tahu andaknya, nah ini di luar, nang ini andaknya di dalam. Makanya ulun rajin mengisahkan kalau nang masalah ini, nah itu bagus ada sebutin kisah-kisah nang Nabi Musa sakit gigi, itu bagus jadi perhatian dah, pas benar cocok benar kisahnya lawan ini. Ya, nang Nabi Musa itu sakit gigi, lalu berdoa kepada Allah supaya disembuhkan. Lalu sampai beberapa hari, sampai 3 kali berdoa tetap aja sakit gigi. Banyak orang nang bailang nih, jaka kayak zaman lain ini guru kayak beberapa hari pengajian, nah jadi murid mah hilangnya apa guru kada pengajian, aku jisidin sakit gigi. Ujar masyarakatnya, nah ujar murid sidin, kalau kita di sini biasanya bila sakit gigi ada rumput. Kalau ulun hari waktu guru berkisah ujar sidin bungkah taki ngerenya, ada rumput taki itu bungkahnya. Nah itu ditumbuk, dibasuh dulu berarti ditumbuk, tapalakan kaluangnya dadah. Insya Allah satu mata waras. Ya ujar sidin aku tahu ya, cuma kali ini aku hendak cara lain. Hendak langsung aja minta lawan Allah. Nah. Sampai 3 kali kata waras juga, Nabi Musa ini kan kalimullah. Kalau lah kau berpandir bahasa kita tuh lawan Allah tuh, ya Allah, ulun nena karena diwarasakan aja padahal ini penting benar nih dakwah nena. Namun sakit gigi kata kau melaksanakan tugas, ayo pak diwarasakan. Ujar Allah ikam tahu kalau sudah obatnya, inggi tahu ya. Kenapa maka kada diambil aja lagi? Ya ulun tahu bahwa nang mewarasakan pian juga, jadi ulun hendaklah merasakan nang langsung pian aja mewarasakan. Ujar Allah, selama ikam kada hakon ambil obat itu, kada kuwarasakan. Nah kayak itu. Jadi ujar Nabi Musa, kenapa ya Allah maka kayak itu dah, padahal pian juga kan pas amun sacara itu pengaling-aling ulun mengambil itu kayaknya itu ditumuk macam-macam, tapi biasanya pian juga kan langsung aja praktis. Artinya mudah kayak gawian nang kada memberi batas juga kan hampir di padang sia-sia tah. Di sini kesalahan ikam berpikir tah, aku baulah itu kada sia-sia, iya pakai dulu. Amun aku langsung mewarasakan pengaling-aling aku baulah. Ujar orang bubungulan baulah itu maupun kada dipakai juga. Jadi ciptaanku tuh kada tenang sia-sia, manfaatkan lah. Di situ jadi disitulah makalah nih iman penting di sini nih selain ilmu nih. Kepercayaan kita tuh bahwa kita tuh kada pernah kenyang kecuali makan dulu. Kenapa? Padahal keyakinan Allah menganyangkan, cuma itulah Allah menyuruh manfaatkan nasi. Cuma bilanya orang kada beriman, orang kada ada ilmu, kada tahu kisahnya, inya melihat menyamakan kenyang. Bilanya kada makan, kada mau kenyang. Sangkatnya makan itulah. Atau bilanya berenai kada berduit, bilanya bercari berduit gitu tak. Sangkatnya bercarinya itulah nang menghasilkan, itu kesalahan juga pulang. Karena kita kada tahu nang dibalik nang gaib nang kada terlihat oleh mata. Ini arti iman tadi itu. Iman itu adalah kepercayaan terhadap sesuatu nang kada kawa dilihat oleh mata. Tetapi itu dihabarkan oleh orang nang kada berdusta, yaitu Nabi. Yang membawakan kitab datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya iman ini kata kawa dipaksakan, iman itu karunia semata-mata tuh. Kita kata kawa membuktikan secara ilmiah kata kawa, secara akal kata kawa. Itu iman itu semata-mata pemberian Allah. Orang nang pintar belum tentu diberi Allah iman. Orang nang berpangkat tinggi belum tentu diberi iman. Ya Allah, keturunan mulia belum tentu. Jadi iman itu nikmat terbesar dari Allah. Kepercayaan bahwa Allah nang menghasilkan, karena secara pandangan mata bahkan kehabisannya itu kita anggap secara logika kita, dasar itu nang menghasilkan enggak? Secara ilmiah.
modern dah, ilmu pengetahuan dunia dah. Dan cuman di dalam keyakinan akidah ya kayak itu tadi. Dalilnya lengkap aja di dalam Quran, di dalam hadis. La haula wala quwata illa billah, ujar Nabi ya Allah. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Nah kayak itu menunjukkan aja bahwa nang iyanya Allah Taala di balik semua itu. Nah jadi orang nang sempurna yaitu nang di dalam hati, dipegang di dalam hati, diyakini di dalam hati, jangan dilepas-lepas dari dalam hati kita. Nang disuruh di luar dijalankanlah sesuai suruhan Allah. Nah, walaupun nangaran sabab tuh pulang kada sama macam aja tuh banyak pulang jadi nang mana-mana kah nang kita jalani sababnya jaka kayak obat sakit gigi tadi tuh contoh benar aja sabuting bungkah taki tadi tuh benar banyak itu ada nang sababnya nangaran sama aja kada menghasilkan dah. Ada nang kambang cangkih aja direndam di banyu panas menyangat koko di koko murakan waras juga. Ada nang ke apotek mencari obatnya ada juga. Ada nang pina mencatok pako di tihang bener aja juga ada juga macam-macam barang aja nang mana-mana kan syariatnya tuh ya kalau walhasil hampir sakit gigi. Ada nang ambil tang aja Pak habisnya dicabutnya seorang nah tasarah aja. Nah, anda tang kada pintar nang mencatok lintuhut nah nang kada pintar. Hampir sakit gigi ya sakit lintuhut pulang nah iya tuh. Habisannya sakit giginya masih aja, lintuhutnya makin bangkak. Kan cuma kita nih lah nang banyak kelupaan itu kita bila waktu asik nih mengerjakan sabab nih kada ingat lagi lawan Allah nang menghasilkan di situ aja nang perlu latihan banyak-banyak dah. Dan padahal sudah aja kita hendak makan telah misal hendak makan aja disuruh baca Bismillahirrahmanirrahim itu nang bacaan sederhana aja dah. Artinya apa garang Bismillahirrahmanirrahim tuh dengan Allah dengan nama Allah yang pengasih penyayang dah. Itu menunjukkan bahwa makanan ini kada menghasilkan apa-apa nang ianya Allah Taala jakanya kada Allah kada ada makanan jakanya kada ada Allah kada kawa aku makan kada kawa manyuap jakanya kada ada Allah kada mau kanyang. Itu arti bismillah tak bahwa nang menghasilkan segala sesuatu itu Allah. Billah baknya tah biaunillah lil isti'anah ya. Nah kayaknya betuntung makan pulang. Alhamdulillah pujian itu terima kasih kita rasakan yang parut itu dikembalikan kepada Allah itu pengakuan bahwa pian ya Allah nang manganyangakan sabujurnya nasinya ulahan pian iwaknya ulahan pian ulun jadi kawa makan pian nang menolongnya gitu lalu timbul kanyang hilang lapar itu karena pian ulun bulikakan lawan pian aja alhamdulillah itu segala puji segalanya itu nah berataan terima kasihnya 100% bahasa kita tuh terima kasih itu lawan pian aja ada sedikit-dikit lawan nasi. Karena nasi kada mau umpat akan nyamannya seandainya dimuntung gitu tuh nyamannya tuh ulahan Allah bukan karena ulahan campuran bumbu tapi tak yang itu jadi aturannya itu cuma kita kan kada ingat hanya banyak pemakan jadi kanyang benar jadinya sabab benar aja tak. Jadi amun nang secara hakikat itu artinya secara keyakinan batin tuh biar 5 piring amun Tuhan kata menganyangkan kata kanyang sabujurannya itu secara hakikat tuh cuma tadi Allah Taala sudah ini berjalan apa berisian sunnah tadi memang sapiring kayak ini kanyangnya 2 piring makin kanyang 3 piring kada habis kayak itu biasanya dah itu sudah kebiasaan bener aja itu dah. Jadi seakan-akan sunatullah itu kalau orang nang kada tahu lawan iman, sunatullah itu menjadi ilmu pasti. Padahal pasti dalam artian ada berubah-ubah Allah sunnahnya dah. Bukan berarti bahwa pasti itu ini pasti menghasilkan ini kada nang menghasilkan itu Allah. Cuma ketika Allah kada merubah sunnahnya, lalu timbullah nang disebut dengan ilmu pasti. Jadi ilmu kimia, ilmu fisika itu jadi ilmu pasti itu karena mempelajari sunatullah itu kada berubah. Di sini tipuan artinya tertipunya bila orang kada beriman menganggap alam itu alam semesta itu memberi bekas kayak itu ada mempunyai kekuatan itu tadi ini hasilnya ini hasilnya ini bila dikurangi berkurang juga bila ditambah bertambah juga sampai kayak ilmu kedokteran tuh itu model kayak ilmu pasti jadinya dah. Jadi misal tuh kurang sakit kepala makan obat ini waras
esok harinya pulang kada sakit kepala pulang, lalu makan tapi kada waras. Itu bukan karena sekadar ini kada memberi bakas obat, kada kalau secara ilmiah kedokteran, karena sakit kepala nang samalam lawan nang hari ini mungkin tak banget, sementara kita beri obat dosisnya sama. Di situ kesalahannya, itu kekurangan diagnosa dokter sebenarnya. Jadi semua dimodel menjadi ilmu pasti. Artinya bilanya tahu penyebabnya apa, tekanannya seapa, sakitnya seapa, lalu obatnya harus sesuai dosis, itu model kayak pasti sembuh. Karena sunnatullah tadi memang sudah kayak itu dipatahkan Allah, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Jadi bagi kita kada dalam arti pasti itu tadi sunnatullah itu kada pernah berubah. Nah, jadi lalu nang disinilah nang mana kada dapat hidayah, kada pernah mendapatkan. Artinya barang siapa kada diberi Allah hidayah, kada pernah dapat hidayah. Inya tamandak di dalam ilmu zahir tadi aja. Nah, contohnya orang-orang kafir nang pintar-pintar dah, nang inya meneliti macam-macam, menemukan macam-macam. Itu kan menemukan bener aja tuh bahwa ini bila hasilnya kayak ini hasilnya kayak ini, nang jadi teknologi canggih wah ini. Kan itu pada sunatullah bener aja, dan nang menghasilkan Allah. Nah, jadi kita ini diantaranya nang untung benar tadi kita termasuk orang beriman ini nang kata kawa dihurupakannya kan pahabisannya benar nang beriman kah nang kafir kah mati beradaan kita nih karena di akhirat itu hanya ketahuan nang untung orang beriman. Walaupun mungkin nang di dunia tadi nang orang nang mendalami nangnya kada ada urusan iman tadi, lalu inya ilmu pengetahuan itu sebagai ilmu pasti di dalamnya, lalu inya berpuasa maju di dunia. Ada kita ini kan ada tugas tahu Bang, tujuan kita bukan untuk menguasai dunia, hidup nang sebenarnya di akhirat. Jadi kita waktu kita lebih banyak kepada urusan beribadat, mau urusan akhirat mau kada mau mesti kayak itu. Kada kawa kita keduanya di dunia kita penguasanya, di akhirat kita juga kada kawa, karena waktu kita terbatas. Ada orang nang tadinya orang kada beriman, konsentrasi ke situ aja ya, teknologi dikuasainya, ilmu pengetahuan dikuasainya, ya Allah. Makanya Nabi sudah mematahkan ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia itu penjara bagi orang beriman, artinya segalanya terbatas. Kada berkuasa. Wa jannatul kafir, dan itu surga bagi orang kafir. Nah, jadi kita mesti menerima keadaan ini dengan syukur, karena kita caranya syukur tuh kayak apa? Mana bagusnya kita berkuasa di dunia tapi kena kekal di akhirat dalam siksa, atau di sini kita kada berkuasa tapi nyaman aja. Kalau lah hidup kita ini nyaman aja, asal jangan terlalu ambisi, bener aja dijalani hidup dengan syukur tadi dengan iman, dengan takwa, nyaman bener hidup di akhirat kena kita nyaman. Kalau pulang nyamannya di akhirat nah jadi di situ kita kada kalah biar kayak itu amannya mudah dikalahkan oleh orang kafir Jadi kalau Quran melajari ujar di Allah di Quran itu fal yabhaku qalila wal yabku katsira. Ayo ikam tatawa satu mat, kayak itu jangan kemudian kita diulwakannya ditatawakannya ikam tatawa satu mat, kene ikam jagar menangis balawas. Ketahuilah bahwasanya tiada disyaratkan bagi orang yang tawakal itu meninggalkan akan usaha dan meninggalkan berobat. Nah lalu usaha itu hukumnya apa? Itu kada kawat dijawab sekali jawabannya berinci. Ada nang hukumnya wajib, kadang-kadang bisa hukumnya sunat, kadang-kadang bisa hukumnya mubah. Nah kayak itu. Jadi kata kawa berusaha Contohnya aja misal adalah kalau kita nelah ada berduit sama sekali, sementara ada tanggungan anak bini misalnya tuh ya, kalau lah itu wajib kalau bercari jadinya amun berenai aja karena tacuntan ampun orang, tak sia-siakan anak bini, jadi berusahanya wajib. Nah, gitu. Tapi misalnya kita banyak aja berduit warisan misalnya toh, mayo 7 turunan. Lalu kita kada enak bercari lagi aja kita nenak kayak lawan bini juga kita nih biar kada usah bercari lagi, ini labihan seumur hidup nih misal orang ada kayak itu kita bagus beribadat aja sudah boleh aja kelak.
Kada wajib kalau kayak itu tetap cari. Nah, jadi kembali kepada keadaan masing-masing di mana aja itu tah. Atau misal sakit kepala atau ada tuh aku hendak bersabar aja kita aku hendak menahannya kada terlalu berat biasanya kayak nambahnya 1 jam 2 jamnya ampih aja. Nah, kayak itu jadi mararan aku mendapatkan pahala sabar ku tahan aja. Hanya biasa aja waktu nang asa mengantuk nah. Nah, boleh aja lah. Nah, tetapi karena amunnya kita hendak nukar obat bang, ya boleh aja juga. Bahkan amun niatnya bagus tadi tuh aku hendak memanfaatkan ulahan Allah Taala. Nah, lalu nukar obat tadi bisa sunat, apalagi ingatan ini diperintah oleh Allah Taala. Nah, jadi keadaan tadi kada pasti hukum dah. Nah, cuma pada dasarnya kada mesti bahwa orang nang tawakal itu meninggalkan usaha. Walaupun usaha itu bukan berarti wajib terus, kada bang, jangan nebatan berusaha itu wajib ya kada, bisa wajib, bisa sunat, bisa mubah. Tergantung keadaan. Bahkan usaha kan bila kita salah bisa haram jadinya usahanya dah. Mencuntan misalnya usaha juga. Kan mencuntan juga usaha aja maling gitu lah. Nah, itu usaha nang haram ngaranna tah. Nah, jadi melengkapilah 5 hukum dah. Wajib, makruh, wajib, sunat, mubah, haram, makruh itu bisa aja berataan gawian itu masuk sesuai lawan keadaan masing-masing. Dan meninggalkan berobat karena amal orang yang tawakal itu terbagi atas 4 bahagi. Lalu gawian orang nang betawakal bahkan gawian seluruh manusia lah nang betawakal kan nang kata cuma pembicaraan ini diusulan orang nang betawakal. Itu terbagi kepada 4 macam sebenarnya. Apa nang digawi manusia nih atau usaha ikhtiar manusia itu terbagi ke dalam 4 jenis, 4 kelompok. Kada lebih daripada ini. Pertama, menghasilkan akan manfaat yang tiada ada kepadanya. Menghasilkan manfaat nang belum ada. Manfaat nang belum ada tuh misalnya arti nang bermanfaat itulah sesuatu nang penting gasan hidup kita seperti sehat misalnya. Itu kan sehat itu disebut manfaat. Nah, ketika orang garing itu berarti belum ada sehat itu naiknya berusaha untuk sehat. Nah, itu usaha, sabuting usaha ta. Ada kita pulang kita kada berilmu. Ilmu itu artinya ketika kita berpengetahuan itu satu manfaat, satu kenyamanan di dalam hidup kita. Nah, berusaha untuk mendapatkan ilmu. Nah, itu ngarannya masuk kelompok nang pertama artinya berusaha mendapatkan apapun nang belum manfaat atau kebaikan nang belum kita dapatkan, nang belum kita miliki. Nah, jadi orang lapar, hendak kanyang itu satu manfaat ngarannya dah. Orang garing hendak waras. Orang kada berenak, hendak berenak. Orang kada berilmu, hendak berilmu. Orang kada berduit, hendak berduit. Nah, terus itu satu macam usaha, jenis usaha tuh mendapatkan sesuatu manfaat nang belum ada. Maksudnya di situ tadi nang penting, nang pertama kita disuruh berusaha tadi mendapatkan nang kita kehendaki. Cuma tetap keyakinan amunnya hasil, misalnya tuh itu Allah nang menghasilkan bukan usaha ikhtiar kok. Dan di dalam urusan nang kakak itu berusahanya kada kawa kita menentukan apa hukumnya aja berusaha di dalam situ. Ya tadi ada kemungkinan nang 5 macam hukum tadi bisa wajib, bisa sunat, bisa mubah. Adapun tawakal di dalam hatinya itu wajib. Nah, itu nang penting. Arti tawakal itu jangan sampai hati kita berpegang kepada usaha tadi. Jadi kalau kita misal gawian kita wae ini nah pagarang gawian kita wae ini ngarannya kita ini menuntut ilmu. Ini kan masuk kelompok nang pertama ini. Artinya kita sedang mencari manfaat nang belum kita miliki. Aku hendak bertambah ilmu pengetahuan, hendak bertambah cahaya di dalam hati, nur di dalam hati. Nah, ini kita mesti berpegang kepada Allah. Kayak itu sebenarnya artinya jakanya bepandir di hati kita, ya Allah, nang kawa memberi ulun ilmu itu sebenarnya pian. Nang kawa membuka akan dada ulun pian. Nang kawa menerangakan hati ulun pian. Nah, adapun ulun ini menggunakan kemampuan akal, konsentrasi, menukar kitab, menggunakan pendengaran telinga supaya jangan terganggu ke lain, memilih guru nang biasanya jelas kalau menjelaskan dah. Itu usaha bagian daripada usaha kita dan sama sekali seluruh bagian-bagian itu kada ada nang kau memberi kita ilmu, kada ada nang kau memasukkan ilmu ke dalam dada kita.
Ya, jadi ini usaha ikhtiar kita mendapatkan sesuatu yang belum kita miliki. Memang kita harus sebaik-baiknya tadi mau menjalani usaha ini. Nah, jika kayak ilmunya dipilih, gurunya dipilih, kemudian kitanya serius, makalahan macam-macamnya lagi dah. Dan supaya utang jangan dipikirkan, kayak itu tuh. Macam-macam supaya kawa konsentrasi tuh, itu bagian dari usaha ikhtiar kita. Cuma wajib yang penting di dalam hati tadi tawakalnya kepada Allah. Angkanya bacari gitu juga, baik nangka toko, kah nangka kantor, kah nangka pabrik, kah nangka paumaan, kah nang maunjun, kah. Ini bagian sarana-sarana, prasarana usaha bener aja. Nang ianya bian ya Allah nang kawa memberi ulun rajaki. Nah, nang itunya tuh wajib tuh di dalam hati yang disebut tawakal tadi. Maka kan dahulu di antara tanda bujur tawakal itu kan di hati bang kata kelihatan ngelola sudah bujur kadakah itu diketahui tanda bujurnya itu adalah ketika bagian-bagian daripada nang menjadi sabab atau ya sabab-sabab nang usaha ikhtiar ini hilang, itu hati kita kada berubah. Hati kita kada berubah. Dalam artian tadi karena ini kada kita pegang lawan hati, pegangan tetap lawan Allah. Nah, jadi jika misalnya orang beisian toko misalnya aja telah, lalu misalnya tokonya tadi disita pemerintah atau kebakaran atau apa, itu kada ada rasa ketakutan kayak apa juga aku makan masih aja ada rezeki, kada ada perubahan. Atau orang mengaji tadi tuh lalu gurunya meninggal misalnya itu tetap aja kena jalan Allah Taala memberi ilmu tuh terserah Allah Taala aja, kada mesti harus melewati guru. Banyak aja orang gurunya meninggal sudah tetapi terus saja ilmunya bertambah. Jadi karena hakikatnya yang memberi ilmu memang Allah Ta'ala, dan Allah Ta'ala kada pematian. Makanya wa tawakkal 'alal hayyi allazi la yamut. Berpeganglah hati kamu itu kepada Allah yang hidup dan tidak pernah mati. Kedua, memeliharakan akan manfaat yang telah ada kepadanya. Nah, ini satu manfaat, satu yang tadi kita cari, sudah kita dapatkan. Itu tugas kita pulangkan supaya atau yang kita kehendaki jangan sampai hilang. Contoh misal kita sehat, tadi ketika kita sehat, itu bukan hanya sekadar kita sudah berobat mendapatkan kesehatan, tetapi ada ketakutan di hati kita bahwa kesehatan ini bisa aja hilang, bisa aja kita garing pulang. Orang mencari, sudah ada berduit kan, duit itu perlu dijaga juga, jangan sampai hilang pulang, karena perlu mencari pulang, uyuh sudah mencari. Nah, itu boleh berusaha di situ tuh. Jadi kesehatan bahkan disuruh jaga kesehatan. Beisian harta tadi pelihara harta kita. Beisian ilmu sudah dipelihara ilmu kita. Nah, kayak pemelihara ilmu ya misalnya dibulik-bulik ya supaya jangan kalumpanan lagi. Bahkan pemeliharaan ilmu yang paling utama tuh dipakai diamalkan, bilanya orang mengamalkan biasanya ilmunya kada mau hilang. Nah, di dalam memelihara yang sudah kita dapatkan ini, itu usaha kita di hati wajib tawakalnya kepada Allah. Jadi maksudnya, ya Allah tian aja nang kawa menjaga akan ulun ini sekadar usaha ikhtiar nang melaksanakan suruhan benar aja. Itu apa aja tadi kesehatan, misalnya kita menjaga papantang, dijaga, ya Allah nang ini usaha ikhtiar benar aja, sabujurnya tetap tian juga nang kawa menjaga kesehatan ulun. Atau kita membulik-buliki ilmu tadi memupalahi pelajaran-pelajaran kita supaya masuk berikit di dalam hatinya. Allah Ta'ala juga nang kau menjaga ilmu kita. Kayak itu misal harta tadi juga tuh kita kunci lemari kita, kita kunci pengaman sepeda motor kita. Itu hati tetap ya Allah pian juga nang kau memeliharakan. Amun Allah kada memelihara 1000 kuncinya tetap aja hilang lawan kunci-kuncinya. Nggak diangkatnya oleh maling sepeda motornya, dibuatnya ke dalam motor boxnya hilang beritaan lawan kuncinya nang banyak tadi tah. Dan dua macam tadi itulah, pertama mendapatkan manfaat nang belum ada, kedua memelihara manfaat nang sudah ada. Ketiga, menolakkan mudarat yang lagi akan datang. Mudarat belum datang lagi, cuma cagar datang lawan kita tolak. Itu tugas kita di antara gawian kita. Nang kayak apa misalnya, ada orang hendak mengambil harta kita,
hartanya masih di rumah bang lagi. Nah lalu kita lawan. Nah itu memelihara mudarat misalnya. Nah, nang belum datang. Bahkan termasuk pengamanan tadi itu bagian daripada menolak mudarat. Jadi dari satu sisi itu menolak mudarat. Kenapa maka dikunci rumah tadi? Ya menolak mudarat. Kenapa maka dipajahi kompor dulu mendak tulak? Ya menolak mudarat. Kalau bina kebakaran dan sebagainya. Mandi bersabun, kenapa? Supaya jangan kena kuman. Nah itu menolak mudarat ngeren nanti. Itu makalahan, itu boleh aja dilaksanakan, cuma hati lawan Allah. Tawakalnya ya Allah nang kawan menolak mudarat daripada ulun pian. Kemudian yang keempat, menolakkan mudarat yang telah ada kepadanya. Mudaratnya sudah datang, tetapi kita hendak supaya hilang, berusaha ya kayak penyakit tadi, supaya sembuh, hilang penyakitnya. Itu nangkawa menghilangkan Allah. Adapun usaha ikhtiar kita makan obat tadi, itu boleh aja dikerjakan. Nah jadi 4 macam ini tadilah nih bagian daripada usaha manusia. Nang 4 itu kalau diringkas pulang itu tinggal jadi 2 aja. Nah nang disebut mengambil manfaat, menolak mudarat. Manfaat itu ada nang sudah ada dipertahankan, nang belum ada dicari. Nah, mudarat kayak itu juga ditolak, nang belum datang ditahan supaya salajur jangan datang, nang sudah ada diusir, dikeluarkan, dihilangkan dari diri kita. Di dalam 4 perkara itu boleh berusaha. Bahkan kadang-kadang wajib atau sunat berusaha. Nah, tetapi nang diwajibkan di dalam hati tawakal kita kepada Allah, karena nang kawa mengerjakan, menghasilkan di dalam nang 4 tadi cuma Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kesimpulan pelajarannya. Adapun misal yang pertama itu terbahagi atas 3 bahagi. Nah, lalu ini amun hendak dirinciakan pulang pada yang pertama tadi kan contohnya manfaat belum ada lagi lawan kita berusaha mendapatkan. Nah, itu amun dirinciakan terbagi kepada 3 bahagi. Bermula bahagi yang pertama tiada dapat pada adat sekali-kali menghasilkan akan manfaat itu melainkan dengan diusahai. Ini secara adat benar aja nih lah. Diusahakan dia seperti ia hendak makan suatu makanan yang tertaruh pada hadapannya, maka tiada daripada mencapai akan dia dengan tangannya karena memasukkan ke dalam mulutnya itu. Nasi di hadapan kita hendak makan, nah nasi ada di hadapan sudah piringnya, nah. Itu secara adat. Ada mau si nasi tadi beluncat ke dalam muntung seorang, namun kada dijumput dah lah. Itu adatnya tuh, karena nasi itu memang sifatnya benda mati istilah kita ya, kalau lah kada maunya bergerak seorang. Dan itu kada pintar bahasa kita tuh amun di dalam urusan itu ya Allah ulun berserah lawan pian aja nang membuatakan nasi ka muntung ulun, itu kada bakal ngarannya orang nang kaya itu. Jadi jaka cuma ini kada wajib syar'i, kada wajib akli lah. Secara akal wajib inya menjumput nasi tadi menyuapakan ka muntung. Kada boleh di situ. Aku bertawakal lawan Allah Ta'ala aja. Nah, nangka kayak itu tuh jelas aja, bang kita tuh paham aja telah. Bini dihiga sudah ya kalau lah. Kada bergerak-gerak. Ya Allah. Pian aja sudah ulahkan anaknya di dalam parutnya itu. Katanya mau bang jadi seorang bergerak lah. Parak benar sudah. Ada orang kisah nang kayak itu tadi dah, bini kada dikumpul maka betianan nang bini kan ajaib lah. Jadi lalu kepada lawan dokter, nah kisah nang samuak-muak nang bini pariksa sekalnya positif je dokter. Ya dia maka kalau kada mau ngumpul dokter aja ajaib lah aja, dasar kekuasaan Allah Ta'ala ya. Nah, entah salah itu. Ujar dokter, coba aja misalnya je dokter ada orang ke hutan gitu nah, lalu ada melihat pinjangan, lalu ditimbaknya lawan tangan itu nah, bum jangan itu makarabah minjangannya, luka pulang ada piloro. Pian percayalah, adanya mau pang dia mesti ada nang lain nang manimbak nang bapiloro. Nah kayak itu juga bini pian nih ada nang manimbak nang bapiloro aja. Ujar dokter. Seorang berene aja mau kebatian nang bini. Piloro seorang ada meledak mesti piloro nang lain nanti.
Itu kada bakal ngaranna itu lain bab tawakal lain. Itu bab kada bakal. Walaupun menang secara akidah toh kuasa aja Allah Ta'ala kalau lahan. Cuma kita tadi secara adat tuh diperhatikan juga kayak itu. Jangan sampai salah tadi andak bab tawakal. Nah, nya bisa luput kayaknya bintangan ini aku betawakal salah caranya dah. Dan jadi maksudnya dirinciakannya nang di sini penting usaha ikhtiar jangan kada bilainya kada dilaksanakan itu kada pintar ngaranna lain masuk bab tawakal. Atau apalagi contoh yang lain. Dan demikian lagi seorang hendak beranak, nah ya ini nah tak dapat tiada pada adat itu daripada menjima akan istrinya. Namunnya kada dikukumpul lalu mengharap dapat anak kada mau. Karena di situ hukum adat tadi, nangaran hukum adat tadi itulah nang disebut sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila ya kalau lah amunnya walaupun itu maksudnya secara kebanyakannya gitu kadang-kadang memang terjadi cuma itu kata kawakan dipastikan nangaran mukjizat nangaran karamat tuh ya kalau lah amrun khariqun lil adah ngaran cuma kita kata kawakan lu berpegang ke situ kita mesti menjalani adat saja. Nah namunnya Allah Ta'ala hendak menunjukkan sesuatu lalu ada terjadi kayaknya nang menyalahi adat nah itu tasarah Allah kita kata kawatur nah itu. Jadi kita mesti menjalani adat ini tadi. Atau model ya kita nih paham aja bang, mau kayak makan tadi tuh, mau kada dimakan, kada mau masuk seorangnya ke dalam parut tuh paham aja bang. Dan demikian lagi orang yang hendak berbandang itu bahuma kalau bahasa kita tulah atau bakabun lah. Tak dapat tiada daripada menanam akan benih pada tanah yang baik. Kada mau tumbuh saurangnya atau kada mau alalang berbuah benih yang lelah ini diletakkan aja nah berdoa misalnya lawan Allah ya Allah pian aja nah nang mahumaya kan tuh ambil tajak di rumah kada mau kayak itu mesti saurang nang marumput sekalian menanam bibitnya ya kalau lah menyiram walau kayaknya banyak tumbuh siapa garang nang menumbuhkan namun kita perhatian mesti Allah. Kita andak biji benih lah ya kalau lah misal isok hari ini menaratak ngaranna lah isok hari tumbuh pada lagi asal tuh biar kita kuyak tuh biji benih di dalamnya beres saja kada ada akar kada ada batang kada ada daun kada ada cuma sudah dianak di tanah belaluan balatis ngaranna ya Allah betunas dah lalu keluar akarnya halus siapa nang kau merubah beres jadi mesti Allah tapi usaha kita kalau menanam andaknya makalahan dah dan menyiangi satorosnya tuh cuma isuk harinya pulang makin begenal kalau siapa nang menggenalakan tuh mesti Allah kada kawa kalau kita menggenalakan walaupun secara ilmiahnya tuh akarnya menghisap bahan-bahan makanannya dari dalam tanah jadi dari banyak nang ada di tanah itu cuma nang menghasilkan Allah Ta'ala kalau itu dengan kekuasaan Allah sampai kayak buahnya banyak padahal nang kita tanam sabiji aja sekalinya berapa ratus biji berapa ribu keluarnya siapa nang kawa merubah kayak dari bahan tanah tadi bahkan nang ianya diisapnya banyak Allah telah banyak nang ianya banyak tuh nang diturunkan Allah dari langit itu pang banyunya tuh banyak hujan nang netral sama sekali nang kada berbau kada berwarna kada berasa tuh iya jadi benih iya jadi bumbili iya jadi macam-macam tuh Allah Ta'ala kekuasaan Allah aja cuma di situ ada proses secara zahir kita umpat betanam kita bakabun ngarannya cuma nang kita kadang-kadang lupa itu belaluan kita nang keingatan kerajinan kita kecanggihan teknologi pupuk macam-macam termasuk ngarannya keunggulan bibit nang kita tanam sampai di situ aja baru kan diingat lagi bahwa Allah nang menghasilkan jadi di situ mesti hati berpegang jata bepandir ya Allah walau kayak apa ulun ahlinya pengalaman bekabun betanam kayak apa aja unggulnya bibit kayak apa aja haratnya pupuk nang ianya pian juga nang menghasilkan ulun berharap sepenuhnya kepada pian nah itu ngaran orang betawakalnya lawan Allah. Jadi tetap aja di jalannya.
tak dapat tiada daripada menanam akan benih pada tanah yang baik, maka mengusahakan akan sekalian yang tersebut itu tiada menafikan akan tawakal, tetapi dengan dua syarat. Dan lalu kita di syaratnya berusaha nang kakak itu tadi nang memang secara adat tadi kata kawa, kecuali diusahai. Pertama hendaklah engkau ketahui bahwa tangan ini kisah memasukkan kamuntong nang contoh nang pertama, dan makanannya. Kemudian nang kedua dan jima itu contoh nang kedua bini tadi supaya bajisian anak tadi, dan menanam benih itu contoh nang ketiga bahuma itu tiada sekali-kali memberi bekas. Nah arti memberi bekas itu kada menghasilkan apa-apa, nang ini kada menghasilkan kanyang, nang ini kada menghasilkan anak, nang ini kada menghasilkan rajaki. Kepada yang demikian itu, dan hanya sungguhnya yang memberi bekas pada yang demikian itu semata-mata daripada kudrat Allah Ta'ala. Jadi kembalinya ke situ tah. Dan hanya sungguhnya yang memberi bekas pada yang demikian itu semata-mata daripada kudrat Allah Ta'ala. Lalu nang bagian kedua masih dari kelompok nang pertama, usaha untuk mendapatkan sesuatu nang belum ada. Bahwa jangan engkau berpegang, ini syarat kedua. Syarat pertama keyakinan bahwa kudrat cuma milik Allah. Syarat yang kedua bahwa jangan engkau berpegang di dalam hatimu kepada suatu yang tersebut itu, dan hanya sungguhnya semata-mata di dalam hatimu itu berpegang kepada Allah Ta'ala yang menjadikan akan yang demikian itu. Nah, bisa itu dua syaratnya ta. Jadi pertama akidah adalah keyakinan nang baisian kudrat Allah lain daripada Allah kada memberi bakas dengan kuatnya dengan tabiatnya itu iman masuk. Hanya di atas dasar iman inilah tawakal. Peganglah hati kita kepada Allah, jangan berpegang kepada makhluk. Jadi kesimpulannya pulang di situ bahwa tawakal atau tasawuf jalibabnya tuh itu dasarnya pondasinya adalah tauhid. Jadi tauhid di atasnya dibangun tasawuf. Lalu fikihnya tadi di awak fikihnya. Nah karena di dalam fikih itu pulang disitulah dijaga jangan sampai kita melanggar hukum Allah. Nah, jika kayak becari tadi bahuma, misalnya jangan sampai takakat kena pahalatan, takat tanah orang. Hendak dapat anak tadi, bini seorang aja nang dikumpulnya, jangan takat ipar. Antu hukum-hukum dijaga aja tuh berdagang kayak itu juga ya Allah, jangan mengurangi takaran, jangan mengurangi tembangan tuh pikir kena pulang tak. Cuma sama tuh dasarnya di atas pondasi tauhid. Jadi tasawuf di dalam hati, pikir di awak. Pondasinya tauhid. Sampurna agama kita tah tiga macam ya tah. Dan bahagi yang kedua masih dari kelompok nang pertama. Galib pada adat itu artinya ada nang tadi kan secara adat pasti sudah kada mau hasil tadi tah nang pertama tadi tah kada mau bini betianan namun kada dikumpulkan kayak tah. Ada nah ini kebanyakannya aja cuma jarang-jarang bisa terjadi kayak itu tah. Kebanyakannya kada terjadi amun kada diusahi kecuali jarang-jarang. Nah kayak apa misalnya? Di sini kan ada misalnya ya. Galib pada adat tiada dapat menghasilkan akan manfaat itu melainkan dengan diusahi. Seperti mengambil bekal bagi orang yang pergi perlayaran yang tiada dekat orang dan tiada dekat negeri. Basango bekal. Iya sango tadi ya bekal banglah. Ketika kita hendak bepergian nang di situ kada ada manusia. Itu secara adat atau galib pada adat kebanyakannya dah itu kada mungkin kita mendapatkan makanan di situ, misalnya di situ kada ada warung, kada ada rumah orang, mesti kada mungkin kita dapat nasi bungkus, dapat lapat di situ. Itu besangu makalahan juga, walaupun bisa aja pang amun nyetakana atau takana ada rejeki barang kalau lawar kakalapasan membawa sumangka misalnya coba kan itu kemungkinannya tipis kayak itu kemungkinannya tipis. Jadi menyadari rezeki bisa aja pang, cuma kemungkinannya sedikit. Secara galibnya tuh ya galib tuh kebanyakannya tuh harus berusaha juga.
Adapun sama juga kalau kita berdagang tuh, itu misalnya itulah kalau kita berdagang, dagangan kita tuh kita ampar di dalam kamar aja di rumah kita. Itu kan kemungkinan untuk orang payu ada nang menukar tuh kan kecil benar ya, kalau lah mungkin 0,0% aja tuh, walaupun ada aja kemungkinannya dah. Nah apakah tak karena orang betakun adalah ikam baisian anu aja orang gagawian, nah cuma kemungkinannya kan 1 berbanding berapakah. Kan itu aturannya minimal kan andak di palatar misalnya tuh dagangan kita tahu ya, kalau lah kan kayak itu bagian daripada nang kada bagus tuh dengan modal tawakal lalu kita andak di kamar aja kada ada diungkai-ungkai. Nah, ada pun nang orang wain ini lebih lagi nang sebenarnya bisa aja. Contohnya lah ulun melihat nih contoh nang kasus nang hanyarnya kan memindah kaki 5 dari pinggir jalan ke Blok G. Ini jadi permasalahan. Nah, nang di sini nih bab tawakal itu seharusnya dipasang bujur-bujur. Masalah toko tuh di muka lawan di belakang itu sama sekali kada menentuakan bagian payu kadanya. Berapa banyak toko nang di belakang lebih payu daripada nang di muka. Cuma manusia itu karena terlalu lemah tawakalnya, inya hapun bematian berabut nang di muka. Padahal ada jaminan buktinya, coba lihat ya. Nang sugih-sugih malah nang di tengah. Kantin amas tuh di mana? Di tengah kalau lah. Ada nang pamukaan nang di parkiran tuh ada lah. Kan cuma inya manusianya karena kekurangan iman, kekurangan tawakal, model kayak betawakal lawan letak toko. Tadi di situ salah tah. Biar pembelakangan kitanya dicari orang, tinggal di situ paling-paling cara kita berdagangnya apa nang parlo dijual. Jangan sekadar turutan orang aja, nang orang bilang berataan itu juga andi orang tak banyak pada salam di situ kesalahan kita tah. Cobalah berusaha menarik sesuatu nang dicari orang, macam-macam caranya tah. Yang cuma bahwa itu di situ itu penting kita tawakal kita lawan Allah Ta'ala aja juga masalah letak toko tadi itu perumpamaan tuh itu sama sekali kan ada sangkut pautnya lawan rezeki. Nah, ada nang tadi amun di dalam kamar tadi nah memang itu kada wajar kayak itu sama andaknya dengan bertawakal kepada Allah ya paling-paling di palatar misalnya tah bisa aja. Warung tuh ya kalau di halaman rumah lah kita bawa warung kayak itu tah. Masalah kada harus di jalan raya jalan utamanya dicari orang aja. Jalan Al-Falah kan karena nah punya orang hendak mencari aja ya kalau lah. Kada mesti harus di jalan Ayane biasanya kayak itu tak kada mutlak kayak itu. Cumanya biasanya tadi bilainya orang kada bertawakal lawan Allah itu rancak modelnya kayak dilanjur oleh Allah tadi ini sudah bertawakal lawan nang lain tadi tak. Nah lalu pas juga aja mbak sudah pindah ke Blok G ini emang sunyi benar aja balain lawan dahulu aja. Aninya dasar menganggap jalanan itu pang nang memberi raja kita. Padahal jangan bertawakal lawan Allah. Tadi wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Nang menentukan rezeki Allah Taala di pinggir jalan kah di Blok G kah sama aja. Rezeki kada pernah berkurang juga. Biar di pinggir jalan bisa aja kada payu seharianan kada payu salam berlambar juga bisa aja juga. Cuma ini orang nang kada terperhatikan nang kayak itu tadi tuh biasalah kada payu salam lembar biasa aja tuh insyaallah kayak itu banyak sudah di Blok G tadi insyaallah tuh ada aja kayak wayahnya nya raja gitu sama aja nang di mana-mana kan ada wayahnya rame ada wayahnya sunyi cuma nya hendak menyalahkan Jokowi ini jadi upah Jokowi ka ceramahnya ini kan ada sama sekali bertamu kata biasa lawan Jokowi. Kisah ngelajari tawakal bener aja nih lawan Allah Ta'ala aja sudah tawakal kita tah. Yang penting ada usaha ikhtiarnya. Hanya kadang-kadang tadi amun orang sudah bujur lawan Allah Ta'ala tuh model kayak kada membedai pinaritis saja tah. Cuma nang dasar rezeki warungnya kadang-kadang halus saja. Tapi antre orang makan minum di situ aduh nang saling gunalan mewah sunyi benar bisa aja terjadi kayak itu tah. Yang dasar rezeki yang lelah kehabisan mudah. Jadi nang kedua ini tadi galib pada adat tadi kita olah. Ya.
itu dah. Seperti mengambil bekal ya tadi nah. Seperti mengambil bekal bagi orang yang pergi perlayaran yang tiada dekat orang dan tiada dekat negeri, maka mengusahakan akan bekal yang demikian itu tiada menafikan akan tawakal. Tetapi hendaklah engkau ketahui batap syaratnya tadi bahwa tawakal itu tiada bahwa bekal itu bukan tawakal. Bahwa bekal itu tiada memberi bekas dan hanya sungguhnya semata-mata di dalam hatimu itu engkau berpegang kepada Allah yang menganugerahi akan dikau daripada bekal itu. Tetapi jika engkau puasa pada pergi perlayaran itu dengan tiada membawa bekal, maka yang demikian itu terlebih tinggi pada martabat tawakal. Ini orang nang tinggi-tinggi derajatnya atau tahan aja, cuman ini bubuhan wali-wali Allah. Nah itu nang hakon manggawi nang kayak itu nang kemungkinan tuh kada secara kebanyakan ada kebiasaan kada terjadi, inya tetap aja manggawi dan diberikan itu nang ngarannya hampir disebut menyalahi adat dari karamat-karamat. Cuma kita kada usah dipaksakan namun belum sampai tingkatan itu. Dengan tiada membawa bekal, maka yang demikian itu terlebih tinggi pada martabat tawakal. Dan bahagia yang ketiga galib pada adat, itu dapat menghasilkan akan manfaat itu dengan tiada usaha, akan seperti bersungguh-sungguh engkau pada mengusahi akan kehidupanmu yang lebih daripada hajatmu. Kita adalah maniat. Ini misal contoh orang berdagang aja dah. Kita berenai aja, besunyian aja kita tunggu itu. Inya bilanya orang hendak ya kalau lah orang singgah aja. Kalau ke toko kita tadi lalunya menakonakan adalah baisian ya kau misal obat adalah berjual obat ini atau kalontongan misalnya adalah berjual cermen, berjual macam-macam dah. Orang bertahannya biar kita kada usah dikiawi orang. Sini pian anak mencari apa, itu berlebih-lebihan ngarannya tuh, itu menunjukkan tawakal kita kada lawan Allah. Wah ini sampai ke tingkatan itu manusia dah. Apun bakal lahian berabut-rabut dah. Jadi sudah cukup aja tanda orang bertawakal tuh asal kita usaha jaka kaya tadi besian toko ya ditunggui lah toko tadi dibuka tokonya ditunggui kayaknya bilanya ada orang datang baparak hanyar ditakone ada ini berjalan 10 meter 20 meter berjarian ditariki orang ayo siapa nukar itu mau orang lainnya sudah banyak nang kakak itu tuh di mall-mall di mana-mana tuh di warung nang betatai warung-warung tuh bersaing tuh ditariki ayo anak minum apa pian Pak Haji anak makan apa aja. Kenapa makan ini asal ada nyaman palusnya makin nyaman bajau. Di Makkah tuh ulun banyak gitu juga tukang gunting tuh masing-masing belinya orang anu ditarikinya kanu ulun aja begunting aja. Coba bereneh aja Allah Taala kena memberi aja rezekinya orang anak begunting singgah aja. Ini berarti orang sudah orang gundul ditarikinya juga ada perhatikan lagi. Beguntingnya apa nang digunting lagi jadi orang. Kan itu secara adat tok ada perlu berusaha berhimat itu biasanya mun ada rezeki datang aja. Cukup aja sudah jadi berlebih-lebihannya itu jadi kada baik itu menghilangkan tawakal ngarannya itu tanda orang kada bertawakal lawan Allah. Adapun masih membuka toko tadi duduk di toko nah itu bujur aja sudah. Anta masuk daripada nang pengarannya tadi daripada bagian nang menghilangkan tawakal itu nang berusaha supaya orang lain jangan umpatan berusaha kayak inya atau ketakutan kalau mau ambil rezekinya. Jadi misalnya kan mama anak pedagang ini jangan tarak sini, kayaknya andi kok kada payo. Banyaknya orang betatai-tatai toko sama berjual baju berataan di kantin amas tuh amas berataan. Inya punya ada rezeki payo aja biar saurangan, amun inya kada ada rezeki kada payo. Jadi keinginan untuk memonopoli tah itu bagian daripada orang kada bertawakal. Dan ini banyak juga terjadi sudah kayak itu. Jadi kada perlu itu orang lain umpat berusaha juga ini kayaknya cagar mengurangi pelangganku, mengurangi rezekiku itu orang kada bertawakal lawan Allah. Tanda bila kada bertawakal tanda kada beriman. Ini banyak nang terjadi nang kayaknya misalnya tadi di sini wilayah kami kada boleh bahkan sampai demo macam-macam nih kada boleh. Ulun nang kayak itu melihat nang kayak ini orang tanda kada berilmu, tanda kada beriman, tanda kada bertawakal. Pada tata payo kada payo juga tah menya sudah tadi ambihan tadi tah. Kan jadi sudah biar aja masalah orang bacari itu hak warga negara Indonesia. Jangan kada boleh bacari itu karena mengurangi rezeki kami itu tanda orang kada bertawakal lawan Allah. Ini warung ketupat jaglah jaga di kanan biar aja berapa kan orang nang bawa warung ketupat itu kada usah di anu inya kena masing-masing persaingannya rezeki kembali kepada nang ditentukan Allah juga.
Itu misal tah. Ini kada boleh. Demo. Banyak banget terjadi demo bubuhan persatuan apa-apa kayak itu tah, jangan ada itu kaina andi kami kada payu lagi kayak itu tah, itu bagian tah daripada nang menunjukkan kada bertawakal lawan Allah. Lalu orang nah hendak berusaha kada kawal lagi, dan pemerintah kadang-kadang kada bijaksana juga pulang banyak demo diturutakan kada wani juga pulang nah aturannya tegas gitu tah. Ini masalah hak orang untuk berusaha. Selama itu kada ada melanggar aturan pemerintah, kada ada melanggar aturan agama, ya Allah biarkan aja orang berusaha dah. Jadi ulun secara pribadi misal di kandangan aja nela ulun terus terang aja, ulun katuju dahulu program dah bica itu dihilangkan diganti lawan pintor. Itu lebih berperi kemanusiaan. Uyuh membica itu nyaman memulas ya Allah. Cuma kan bermasalah jadinya tuh ada nang takutan rezekinya dikurangi di demonya bubuhan bintar ya Allah. Itu kada cocok tuh gawian nang itu tuh ampihannya sudah biarkan nak kasihan tukang bica. Kenapa maka takutan rezeki dikurangi dengan adanya bintor? Amunnya dasar kada payu tatapai kada payu biar kada ada bica kada ada bintor. Amunnya dasar ada rezeki banyak aja Tuhan maulahkan jalannya. Ini satu contoh aja tolanya kadang-kadang amunnya kada pakai contoh ngalih memahami nang mana nang anu tuh itu nang lain-lain kena dikiasakan aja kasih itu tuh. Kan itu terjadi di mana-mana di dunia tuh. Orang dahulu hendak baulah napa ngarannya baulah Suramadu itu luar biasa tuh bubuhan pere macam-macam nih kayaknya kami kada payu lagi kayaknya kada dan lagi ada aja rezeki sudah tuh. Banyak aja, sama aja kayak kita kematian kuitan, anak yatim itu pahabisannya ada aja rezeki kada perlu Allah Ta'ala di demo, jangan dimatiakannya dulu ya Allah, siapa memberi makannya, kan model rasa-rasa kakak itu tadi tuh, ternyata yang sudah berlalu, ada aja kalau rezeki. Kan cuma bahayanya nih ulun nasihat secara agama, ini nang penting kita iman kita lawan Allah nih, kemudian tawakal kita lawan Allah nih, ini nang di ulun kada mau umpati urusan dunia, kada pang dan kada ada urusan politik nih, pandikan benar aja lawan kita nah. Jadi kayaknya itu dikiasakan aja lain-lain nang kakak itu kada perlu kita sebagai penuntut ilmu umpatan. Adapun orang nang kada mengaji itu urusan orang lah, kita sebenarnya kada mencampuri itu. Ada orang hendak baulah mal misalnya orang sugih, biarkanlah orang hendak baulah mal. Kita nang toko-toko pasar tradisionalnya ada aja pasarannya, ada aja rezekinya. Nya sunyi benar makinnya jadinya wah ini tak karena memang musim sunyi juga. Itu aja sudah biarkan orang ulun tuh kayak itu pelajaran nang bujur nilai ini nasihat nang umum nih kadada kalau ulun nak bulah mal juga karena kadada ulun kada berduit juga nang tradisional aja ulun kada umpat cumanya penting dijelaskan tuh sebanyak mungkin contoh sebanyak mungkin gitu nang boleh jadi kita ada kesalahan di sini bujurakan ada kesalahan ini bujurakan. Sampai kehabisannya kan orang anak bola pesantren gak ada diberiakan karena pesantren kami kada payu aja man sampai nang itu tuan guru sudah tak kini orang anak bola majelis taklim gak ada diberiakan juga pulang karena majelis taklim kami sunyi kini orang anak bola masjid gak ada diberiakan karena masjid kami puang kenapa mah ketakutan menang kayak itu nang diurusi tak kehabisannya jangan kawinnya anak seorangan aja kalau di dunia nah ini kembali ke sini tadi nih masalah kita lawan Allah Ta'ala aja sudah liatakannya ada aja bagian masing-masing. Ada rezeki sudah ditetapkan, ya kalau lah juduk sudah ditentukan, umur sudah ditetapkan, nah sudah itu aja sudah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Berangkat. Monopoli kaja ngarannya ini adalah orang nang anak saurangan saja tuh berkuasa dah. Adapun misal yang kedua itu memeliharakan manfaat yang telah ada kepadanya. Maka jika ada pada seorang harta, maka ditaruhnya harta sekira-kira mencukupi akan setahun atau lebih, maka yaitu membatalkan akan tawakalnya. Lebih pada setahun lah.
Jika ditaruh akan harta itu sekira-kira mencukupi akan dia hingga 40 hari, maka bersalah-salahan ulama ahli tasawuf. Kata kebanyakan orang khawas ahli tasawuf yang demikian itu tiada membatalkan akan tawakalnya. Dan kata Sahal Ibnu Abdullah Tusturi yang demikian itu membatalkan akan tawakal. Ini masalah nang berapa sadang simpanan duit ini khilaf antara ulama nih lah. Dan itu kada terlalu penting sebenarnya. Tetapi jika ada pada seorang itu istrinya atau anaknya dan segala yang wajib atasnya nafkah, maka harus ia menaruh harta akan belanja orang yang wajib atasnya nafkah itu sekira-kira mencukupi hingga setahun. Dan demikianlah diperbuat oleh Rasulullah pada hak isi rumahnya. Karena yang demikian itu tiada membatalkan tawakalnya. Bahkan ada di antara ulama yang sampai boleh kita meninggali anak bini seumur walid, jatuh ada juga kaulnya itu. Adapun pada hak dirinya maka yaitu tiada menaruh ia akan makanan pagi-pagi itu bagi makanan petang-petangnya. Ini kisah Rasulullah. Adapun misal yang ketiga itu yakni menolakkan mudarat yang lagi akan datang, maka itu seperti lari daripada binatang buas dan lari daripada jidar itu anak dinding yang cenderung artinya hendak roboh dan barang sebagainya daripada segala yang membinasakan akan dirinya. Karena yang demikian itu tiada menghilangkan akan tawakal. Karena yang demikian itu diharamkan oleh syara. Artinya wajib buka. Seperti firman Allah Ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Amun nyata sudah seorang kata kau menahannya bangunan hendak runtuh, badan aja aku bertawakal aja. Buka dulu. Artinya jangan kamu jatuhkan akan diri kamu dengan tangan kamu kepada yang membinasakan akan kamu. Adapun misal yang keempat yakni menolakkan mudarat yang telah ada kepadanya seperti berobat bagi orang yang sakit, dan yang demikian itu tiada menghilangkan akan tawakal karena terkadang berobat jadi sunat. Nah itu tadi insya Allah sudah aja perinciannya tadi itu kita yang penting kesimpulannya adalah tawakal lawan Allah Ta'ala itu wajib hukumnya. Adapun usaha ikhtiar tadi itu kadang menghalangi tawakal tadi, tinggal disesuaikan aja lawan syariat. Dan hasilnya luar biasa ini, bahkan kesuksesan hidup kita itu dengan membujurakan tawakal. Dan jadi modelnya lah karingkasannya apabila kita bersarah lawan Allah, berpegang lawan Allah, nyaman hidup. Dalilnya wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Tetapi apabila kita itu bertawakal lawan sesuatu yang lain daripada Allah, ya kita selalu di dalam ketakutan. Dan model seakan-akan disarahkan Allah lawan yang kita pegang tadi dan kada pernah nyaman. Jadi walaupun sudah berhasil tadi kita demo macam-macam tadi, lalu orang kada melaksanakan apa habar wae ini nyaman lah hidup, tatapai sakit juga aja. Nah iya itu tadi seorang kada bertawakal lawan Allah. Nah, padahal dihancuri sudah jaka kayak toko-toko orang lain, ada boleh ada nang bertoko di sini aku aja seorangan. Pahabisannya napa orang kada ada nang datangnya mun toko sabuahannya orang katuju nang banyak toko datangan orang banyak juga. Itu misalnya mana aja memikirkan. Itu arti barang siapa bertawakal kepada diri sendiri atau kepada yang lain daripada Allah, maka diserahkan Allah kepada nang ditawakalinya tadi. Ayo ja Allah Ta'ala sita. Napa hasilnya ikam? Padahal lain pada Allah kada ada nang kau menghasilkan. Coba tawakal lawan Allah. Biar kita persaingan 1 juta, misalnya kita satu daripada 1 juta nang mana berpegang kepada Allah ditampilkan oleh Allah. Jadi ini tawakal itu kunci kesuksesan hidup. Dalilnya wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Nyaman jadinya tenang, kita kada ada bermusuhan lawan siapa-siapa, kada bermasalah lawan siapa-siapa, andi kita maju terus. Nah, karena Allah nang menolong. Jadi kita mengakui kada ada daya upaya apa-apa, lalu kelihatan kekuasaan Allah tuh nampak. Iya nang orang kada membedai tapi sukses. Nya napa? Inya nang kada dilihat di belakangnya itu napa? Nang ianya pemainnya nang sebenarnya nang dipeganginya Model kita tuh lama tapi kita betuntun lawan nang kuat ya laju pada orang lain nang pindah hendak berjalan seorang nang dengan kemampuan akalnya, dengan fasilitas macam-macam, sekalinya kada kawa sukses. Embah orang nang lawan Allah Ta'ala sederhana aja hidupnya tuh sekalinya kata kau diselesai, ingat orang kada melihat di baliknya itu penolongnya Allah nang Maha Kuasa. Itu kesimpulan orang tawakal tuh di bidang apa aja kan karena tawakal itu disuruh di dalam segala bidang kehidupan kita. Orang berdakwah amun bertawakal lawan ilmunya, bertawakal lawan kemampuannya, lawan kehebatan pidatonya, kada mau bepakuleh. Ada kawaknya, ada batasannya, karena ada orang muyak dan sebagainya. Tetapi apabila kita Allah, ya Allahnya pian sebenarnya nang kau memberi hidayah kepada manusia, insyaallah kelihatan hasilnya. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Berbondong-bondong manusia nang mana sudah nang maksiat betubat, bahkan orang kafir masuk Islam itu di tangan orang-orang dai nang bertawakalnya lawan Allah, bukan dengan kemampuannya, bukan dengan latar belakang pendidikannya nang tinggi, bukan dengan kehebatan guru-guru di belakangnya, ada. Yang lawan Allah Ta'ala nang ianya Allah nang menolongi. Nabi disuruh kayak itu. Lalu kelihatan kesuksesan Nabi di dalam menjalankan tugas jidin. Jadi ini urusan agama iya juga, urusan dunia iya juga, kunci rahasianya tawakal. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.